Was die inoffizielle Parade hier in der Tschevchenko-Straße aber so besonders macht, ist, dass sie vor allem aus und aus Veteranen sowie Angehörigen von Gefallenen, meistens auch aus dem Donbass, aus Luhansk und Donetsk. Okay, dann spielen wir das Where is Waldo-Game mit der Version Where is a Nazi. Are you ready? Banderas' UPA-Flags. Typical Bandera-Chant, Ukraine above all, glory to the heroes, death to the enemy, blah, blah, blah. This is the OUN ultranationalist war cry adopted from Banderas' Organisation. Russian Nazi Music Band, M8L8TH. Alexei Levkin is the singer of the band. He is a member of Russian Volunteer Corps. Huge Banderas' Molina. Right Sector Neo-Nazi Battalion. They are today the 67th Mechanized Brigade. One of their members was Taras Hammer Bobanich, who died in 2022 at the front. He has several memorials since then. In Lviv, a street was renamed in his honor. Jatuhyevk! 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 Svoboda Party. Ultra-showinist-Benderist Nazi Party. Das ist offiziell, so sagen sie, auf den Werke, auf der Sitzung. Damit es um die Ukraine zu schaffen, um das Gefühl zu kredieren, um die deutsche Intelligenz und die unkrossen Rechte zu versют, um, es zu etwas beurteilen, auszichten, um eine weitere Fälle zu versuchten. Das ist schon ein Kliniker, die jungen alle künstleren Wahlen beurteilen, nicht nur über russischen, sondern über russischen, über wengen, über tatarischen. Ruhsko-jaus-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem-machem. Das stade muss man über 5-6 Millionen Menschen bequitieren. UN-A, Ukrainian National Assembly. The Ukrainian National Assembly was a far-right Ukrainian nationalist organisation which was founded by Dmitry Korchinski on 4 November 1990. The Ukrainian National Assembly has been associated with violent activities including clashes with police and attacks on political opponents. It is also known for its paramilitary activities and has been accused of recruiting and training members for armed conflicts.